2011 a-census pilo nangkeklang. Aphrang ke 68 pu bodi. Bang 5 angbong pen Karbi, lasi Karbi Anglong pulo bodi. Non ke bang 5 angbong pen bang 44 vet lo Karbi atum. Hala non e phong phong ke very lang. Alam lang. Phong, jadi kok tak politics is, lah, itu mau di, apa lagi non ke, itu bang ke virang. 44% itu bang. Anke a-ortho ke pilo. Acha, tribal atum pangrum thupet. Bang 55 vet lo non ke, arong angbong pen. Anke hala tribal atum kape-ong-eji aphan, bang Bongo Sena atum, bang ke kethi atum, kopilo ma nangchomatha thu, tribal atum angbong un-an pachechok pachetheng bodi kebi. Un-an papithi. Athema itum along pensi, Karbi Anglong pensi, Dimasa, Khasi, Garo, Kuki atum karjui lote, itum ke minority lo bodi tribal. Kemanji, 44% vet bodi. Anke la 44 anta kali thudet ko percentage abang ke. Ong-e thu muchot ko keplangji. Anke, kopilo, lo ateng ke, Karbi Anglong pu jongsi kipu bomji pulo tangte, ong-e nei seta, bang 5 angbong pen,